Merhaba arkadaşlar, sesi Jenny ve Rose karışımı olan bir kız gördüm. Bence sesi çok güzel, hadi videoya bak. baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어 You come like 이건 나무 감동 없는 love story 너무 잘 부르는데? 어떤 설렘도 드는 믿어 내게 미안하지만 I'm not sorry 오늘부터 난 bitch 나는 solo Bay bay, umarım videoyu beğenmişsinizdir.